Hungry a now, yuh know, but Jah know, star. Nah spend a one money weh mi have. Yow! Yow! Weh yuh a deal, weh yuh a deal? Wah gwaan, weh yuh a deal wid? Yuh nuh ready fi spend mi? Yeah, but mi nuh waan spend yuh now, my youth. Bredda, yuh much deh yuh seh yuh a go spend mi and all now? So hold on, when yuh plan fi spend mi? When mi a dead fi hungry. Bredda, a bare go yuh go round mi, yuh know. Last week, yuh tell mi seh yuh sue use mi buy a juice. 3 days ago, yuh seh mi money nuh enough. And now, di sun mek yuh thirsty. And yuh mean fi tell mi seh yuh nuh waan use mi fi buy a juice? But mi tell yuh seh mi a go spend yuh, and yuh fi just Yuh know wah? Yuh nuh love mi. Wah yuh a talk bout mi nuh love No, no, shut up. Cause if yuh did love mi, yuh woulda use mi. If yuh did truly love mi, yuh woulda just let mi go. Let mi go. Look pon mi when mi a talk to yuh. If yuh love mi, let mi go. Alright? Let mi go. Yo. Yuh know yuh nuh rate mi.